Тата тепӗр 2 эрнерен вара пиншер ачапа ашшӗ-амӑшӗн чи хумхануллӑ саманчӗ. Вӗсен кӑна-и, вӗрентекенсем те вӗсенчен кая мар пӑлханаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшне те, вӗренӳ ҫулӗн 9 уйӑхне те тӗрӗс-тӗкел пысӑк ҫитӗнӳсемпе ирттересси пурин тӗллевӗ те. Сӳтсе явмалли, татса памалли ыйту вара чылай. Ҫав тӗллевпе пуҫтарӑнаҫҫӗ те ҫулсерен август уйӑхӗн вӗҫӗнче вӗрентекенсем хӑйсен аслӑ пухӑвне. Кӑҫалхи тӗлпулу ҫак эрнере иртрӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Регина Кубайкина пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева ӗҫ профессисен ӑмӑртӑвӗнче тупӑшнӑ, ҫӗнтернӗ ӑстасен пултарулӑхӗпе паллашрӗҫ. Пӗрисем тӗрлӗ тӗслӗ коктейль хутӑштараҫҫӗ, теприсем пылак ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак робота эпир университетра пуҫтартӑмӑр. Вӑл питӗ кирлӗ хальхи вӑхӑтра. Вӑл ҫынсене улӑштарма пултарать. Секретарь вырӑнче, вахтер вырӑнче, медицинский персонал вырӑнче. Ҫынсем пырсассӑн вӗсем пурте вӑл вӗсене первичный пӗрремӗш консультаци пама пултарать. Ҫак робота пока ячӗ ҫук. Пурте ӑна Сергей ятлӑ теҫҫӗ, потому что мӗншӗн тесессӗн пур командӑра 3 Сергей. Республикӑри тӗрлӗ шкултан вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хуракансем йышлӑ килнӗ. Ҫурла уйӑхӗнче педагогика конференцине ирттересси йӑлана кӗнӗ пулӑм. Кӑҫал 400 яхӑн ҫын унта хутшӑнчӗ. Пухӑннисем вӗрентӗве ҫӗнӗлле йӗркелеме май паракан технологисене тишкерчӗҫ, вӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курмалли мелсене сӳтсе яврӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрӑва пӗлӳ тата тивӗҫлӗ воспитани парас ӗҫри чи ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Кашни ачана юрату, ҫепӗҫлӗх кирлӗ. Ҫак конкурс хыҫҫӑн манӑн пурнӑҫ питӗ улшӑнса кайрӗ. Малалла Раҫҫейре иртекен тапхӑра хатӗрленетӗп. Ку конкурссем мана малалла тӑрӑшса ӗҫлеме хавхалантараҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗ ҫула та питӗ тӑрӑшса хатӗрлентӗмӗр. Пӗлтӗрхи ҫултанпа пирӗн шкулта пысӑк проект «Точка роста» федераци проекчӗ ӗҫлет. Робототехника кружокӗсем ӗҫлеҫ, 3D-моделирование. Ҫавӑн пекех каласа хӑварас килет, кӑҫал ҫулла пирӗн квадрокоптерсене вӗҫтерсе ачасен команди районра пӗрремӗш вырӑн илме пултарчӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче арҫынсем, ҫамрӑк кадрсем ытларах кирлӗ теҫҫӗ ку профессире тӑрӑшакансем. Паллах, земство вӗрентекенӗ программа ку енӗпе улшӑнусем кӗртме пуҫланӑ. Ҫапах та ку тинӗсри пӗр тумлам теҫҫӗ вӗсем. 700 ытла вӗренсе тухнӑ студентсем хӑйсен професси пурнӑҫне пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паянхи тӗлпулу, пӗтӗм республика учительсемпе тӗл пулни вӗсемшӗн, паллах, питӗ пысӑк савӑнӑҫ, питӗ пысӑк пулӑм. Эп вара шанатӑп, пирӗн патран вӗренсе тухнӑ учительсем республика шайӗнче хӑйсене кӑтартаҫҫӗ тесе, ачасене лайӑх пӗлӳ пама пултараҫҫӗ тесе. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов, Юрий Марков.